Banku Dezenvolvimentu Aziátiku asina akordu ho governu ba projetu dezenvolvimentu abilidade forsa traballu iha Timor-Leste. Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, ADB, ho governu iha sesta semana ne'e selebra akordu subvensaun ne'ebé mak asina husi Ministra Finansas, Santina Cardoso, ho Diretora ADB Timor-Leste, Stefania Dina, ba projetu dezenvolvimentu abilidade forsa traballu iha Timor-Leste. Diretora ADB Timor-Leste konsidera, liuhusi projetu ne'e sei hametin no mellora sistema edukasaun no formasaun tékniku vokasionál iha Timor-Leste. Parseria ida-ne'e sei hametin edukasaun no formasaun téknika no vokasionál, hadi'a fasilidade no ekipamentu iha instituisaun prinsipál TVET nian, no fornese formasaun abilidade relevante ho indústria ba foin-sa'e hamutuk liu 2.500 kada tinan, inklui feto no grupu marjinalizadu sira. Liuhosi halo ligasaun entre sala de aula sira, akreditasaun no merkadu traballu, projetu ne'e sei ajuda juventude Timor-Leste hetan abilidade nesesáriu atu partisipa iha kadeia valór rejionál sira no aproveita oportunidade foun sira nu'udar membru ASEAN foun. Nune'e mós Ministra Finansa reprezenta Governu Timor-Leste agradese ba parseiru dezenvolvimentu sira ne'ebé mak apoia nafatin Timor-Leste iha setór oioin to'o ohin loron. Let me convey our government deep appreciation to the Asian Development Bank, also the government of Japan, for this generous grant of 3 million US dollar. This support is clear signal of ADB and confidence in Timor-Leste development trajectory and the potential of our young people as driver of that progress. Today agreement build on a partnership between the ADB and the Timor-Leste in the technical and vocational education and training sector, spanning more than a decade. Through successive projects in the mid skill development and then TVET system strengthening, ADB has worked alongside our government and INDIMO to build the foundation of quality, demand-driven skill system that serve the needs of employers and the aspiration of our youth. This grant represents a natural continuation and deepening of the commitment as INDIMO takes on an expanded role in quality assurance, accreditation, and the modernization of vocational training across the country. Nune'e liuhusi akordu subvensaun ne'e atu hametin sistema edukasaun no formasaun tékniku no vokasionál nasaun nian, hodi garante aliñamentu di'ak no nesesidade merkadu traballu nian, no fó kontribuisaun ba kresimentu ekonómiku inkluzivu no redusaun pobreza. Subvensaun ne'e finansia husi Fundu Japaun ba Ázia no Pasífiku, ne'ebé prósperu no reziliente, ne'ebé apoia husi Governu Japaun liuhusi ADB ho montante millaun 3. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.